Ada juga yang banyak bertanya kenapa produksi mesin es batu atau mesin es oli yang punya gunakan teknik ini mahal. Nah, memang kita membuat itu dengan barang yang semua berkualitas bagus. Jadi seperti pipa evaporator ini kita menggunakan pipa yang tebal, semuanya pipa tebal ya, ada yang tipis. Nah, maka dari itu pembuatan yang kami buat sedetail ini maka butuh waktu pembuatan yang lama, karena kami juga menginginkan agar produk-produk kami ini bisa awet dan tahan lama. Nah, itu alasannya. Jadi sesuailah dengan harga yang kami jual. Terima kasih.